Osiibire kurungi twakutangirira eshaaha n'ezagacencwire ebiro by'okwezi n'abiri na kimwe okwezi n'okwamwenda omwaka n'enkumi ibiri abiri n'etaano Serena Nuwamanya nyine Lois Gava nitwe turabe nitukutsya ahagacencwire agu twatebekanisa omwebazyo ogu twaza kwakira emitwe y'amakuru kuturagarukye twije n'amakuru omu bwijwire. Emitwe y'amakuru neekuhikibwaho. Yetungire omugisha ogw'okuhendera omwaka 2025 n'ekiterekye ky'omwaka okuruga omuri Rwanyamahembe Sacco ekiriho aha bwa buri omwe kandi ekirimu ebihembo nk'ente, embuzi, enkoko, shukaari, omuceeri, soda n'ebindi bingi. Omu gacencwire ekiro eki, abahungire omu mataka gaabo bwanyima y'okubooga kw'omugyera gwa Nyamwamba nibetomboitura gavumenti okubanaga eijura omuri Kasese. The land they bought, it has issues. Aba State House batahire omu nshonga z'eitaka rya Kahama omuri Bushenyi. Ka zaagire omu kootisi nyingi baazishaziremu, ou zaasingire zaamusinga, owaasingirwe yaatsinga. Purezidenti akwateireho ebibiina by'abarikugambirira emikoro na ba makanika na biriyoni 11. If the inflation goes up, you can consult me then I can allow you to move. Emitwe y'amakuru yaaba neekuhikibwaho. Yetungire omugisha ogw'okuhendera omwaka 2025 n'ekiterekye ky'omwaka okuruga omuri Rwanyamahembe Sacco ekiriho aha bwa buri omwe kandi ekirimu ebihembo nk'ente, embuzi, enkoko, shukaari, omuceeri, soda n'ebindi bingi. Amakuru omu bwijwire, Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni ataire sente zirikwingana biriyoni 11 omu za saako za bamakanika abarikugambirira emikoro ninga shi beete ba MCs hamwe n'amatendekyero ag'eby'emikono. Sente ezi niziza kuganyira za saako itaano za bamakanika okuruga omu divisions itaano omuri Kampala. Ebibiina ebirikugambirira emikoro okuruga omu byanga 18 hamwe n'amatendekyero g'eby'emikono okuruga omu administrative units 176 omu ihanga ryona. Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni akwatsize sente ezi abeebembezi b'ebibiina ebi bwanyima y'orukiiko orwagizireho nabo eizooba rya nyimwebazyo aha State Lounge omuri Nakasero. Amatendekyero g'eby'emikono agatairemu biriyoni munaana na miriyoni kinaana, buri saako aho neeza kutunga miriyoni 50. Ba makanika batairemu miriyoni 500, buri guruupu neeza kutunga miriyoni 100, kandi abarikugambirira emikoro abahaire biriyoni emwe na miriyoni kinaana, buri guruupu neeza kutunga miriyoni 100. Third one is a group of masters of ceremonies, circles, for all the country led by Mister Kirunda. Those ones are also funded. So we've given them, they are 18 from 18 regions of the, of the country, and we've given each circle 100 million, Your Excellency. So these circles are here so that you can hand over Those to are, them. those are three. Those are the three groups that I've talked about. They are here so that you can give them their Okay. checks. Arikubakwatsa sente ezi, Purezidenti Museveni abashabire okuzikoresa kurungi kureeba ngu zaganyira omuntu w'ahansi omu guruupu zaabo. Anybody who doesn't do it, he goes to jail. The reason I say 6% is because inflation is about 3%. So esente zaffe tezigenda kusabulukuka. Zigenda kusigala nga bweziri buli mwaka. If it is 6%. If the inflation goes up, you can consult me, then I can allow you to move to maybe 10% if the inflation is up. But it's not up. So the inflation, the interest rate must be 6% per year. Nkuwadde akakadde kamu oluvannyuma lw'omwaka okomyawo akakadde n'emitwalo mukaaga. Purezidenti hoona abaraganiise ngu baazikoresa gye, gavumenti neija kubongyera ezindi. Eno ntandikwa kwe kubaloza bwe munakola obulungi tugenda kwongeramu sente. Kati eza PDM We have been insisting on 1 million, 1 million, buli alina okufuna million. Naye wano mulina okutuula nebaleke nemuteesa mukiriziganye kiki ekisaanidde. They should sit with you because now it may be slightly different. So I don't want to insist on 1 million on anything yet. I want you muteese. Omu bigambo bye, State House Controller Jane Barekye agizire ngu obushagiki obu n'emwe aha nkora ei Purezidenti Museveni ataireho okushagika omuntu wa buriijo. Gashakwa Sengendo Abdukarim. Webare Sengendo Abdukalim. Abatuura abatwire omu kampu eya Muhokya omu disiturikiti eya Kasese abahungire omu myanya yaabo bwanyima y'omugyera ogwa Nyamwamba okubooga nibetongoitira gavumenti ahabw'okugira ngu tebafiireho. Aba nibagira ngu abantu baabo batandikire kufa aha mukyeno ahabw'embeera ei barikutuuramu. Abatuura abarikutuura omu kampu eya Muhokya omuri Muhokya Town Council omu disiturikiti ya Kasese bakatandika okutuura omu mwanya ogu omu mwaka ogw'enkumiibiri makumyabiri obu omugyera gwa Nyamwamba gubooga gukacwekyereza enju zaabo bakahendera batwirwe omu mwanya ogu. Aba nibagira ngu emyaka 5 ei bamara omu mwanya ogu nibatuura omu mbeera mbi ngu kandi abantu baabo batandikire kufa ahabw'embeera ei barikutuuramu obwo barikugira ngu n'eitaka eri baabatairemu ririmu emikyenjano. The land they bought, it has issues. And even the office itself didn't consult the community around. They just had to buy and even pay without even their knowledge. Okwetomboita okwo nikwija bwanyima y'okufa kw'omugurusi w'emyaka 70 ofeereire omu mwanya ogwo. We are still here, no food, no treatment, even the water, no tarpaulin. People, we are just sleeping badly. As you can see, Mr. Moderator, you see where we have put the dead body, the way it looks like. The tarpaulin is torn. If it rains now, it will be the worst. Tata wange niwe yafa ati nanisaba kale tinkyinaraba nansasura ati naninyenda baranyamba munyongeze mube musasura sumasume nanyo nyeyongereyo katiito. Itaka eri nibwo riraabe ririho obutaikirizana nk'oku abarikutuuraho barikugira babaire bataine ky'okukora niho baziikire omugurusi ogu. Tunamutakula chuni mubyesi muli mwagenda mubimo mabirikangania gavumenti kutwa matsiko omundu oyu mwakambo omushakuru w'emyaka sanje oba kuba twama befera abandu yabingenengene 12 oyo omushakuru niwe 12 twabirifera omukekuru w'emyaka sanjo naye abirigenda nabandi nabandi babirigenda so nerenda mbyenu twamwe twamwe eretseka hano kundu twamabirigunzaho myaka mukatunikera. I appeal to the government. They should speed up of settlement. One, for us, we have the solution. If they see that buying food is expensive, if they see they can give us, because every quarter, according to the work plan, they are supposed to give us quarterly food every 3 months. If they can cut off that food for 6 months and they settle this community, Gashakwa Gilbert Muhanguzi. Webare Gilbert Muhanguzi. Abarikurura eby'amataka omu maka g'obwa purezidenti batayire omu nshonga z'itaka ery'orweterine erya Kahama Deep Tank Association omu ruko gwa Kahunje Nyabubare omuri Bushenyi District. Enshonga ezi zitwire omu kooti okuruga omu mwaka ogwa 1986 kandi itaka ningana acres 640. Abariisa bakatabariza owabaire ari omuhandiiki waabo Enoka Kitutu obu barikugira ngu akabatwaraho ekazi 19 z'itaka yazizitira reero ezindi yaziguza abandi abantu. Ku bamugambireho yabatabariza bamusingira omu High Court atyo yaza omu kooti ejurirwamu nayo bamusinga aho bwahati bategyereize court orders okuruga omu bitare byeye. Kazagira omu kooti nyingi bazishaziremu owuzasingire zamusinga owasingirwe yatsinga twabubuuza ekiko kumara kufuna judgment okoraki ufuna court orders zikuza kwiba omuntu omu kintu ekyo ekiwamutsingamu mukazibona tukate tukashaba konka byatura okikuba byatwire konka sho omuntu we yasingirwa omushango muragambira n'omwami ngira ngo arugwe omu kintu ninga ninga mukashitama mukatiisa ngwinga so mwe kumwe mutakatiisa gareka tumweta ijaha. Tumushoboorore sebo omushango ku gwakusingire, judgement ku ngigi orinzire ki? Kitutu yaabura kwija. Aba State House bagambiire Kitutu ngu nawe nakimanya ngu eitaka tiryeye ngu n'ahabw'ekyo arekyere aho kuguza abantu embeho. Noogira ngu niziza kubura batakakufuurira nainga? Ku nomanya ngu nibaza kuzifuna, oba nogyenda omu maisho noguza abantu eitaka, abu orikuguza nonda ngu nyentsya abazihe ku barafune orders ezo bakazireeta? Noteekateeka ngu omuramuzi takuza kuzibaha nainga yamara kuhitsya order akagibaha tarabaheereze order, I mean yamara kuhitsya judgement tarabaheereze orders? Nikyo ky'okuteekateeka. Bamwe omu batuura abu Kitutu yaagurize eitaka beetonganireho. Hariho omushaija ori ogu ari nkahi ogu Rubatengyera Rukubuza akaba nagura ekibanza na Kamuza ishe wa Kitutu n'omwe omu baakozire endagaano arikukanyisa. Bazarirwa aba n'aba ni baijukuru bangye nabo. Aba ab'okutongana omugongo ogu nibaruga Kahungye omu nsharo na Ruhinda. Nibaruga omu nsharo na Ruhinda. Guriya n'omuruka gwa Kahungye, ogu n'ogwa Nyabubare. Ogu n'ogwa Nyabubare. Kitutu aikiriize ngu omushango gukamusingira omu kooti ibiri zoona ngu kwonka tibaramugambiire eky'okuruga omu itaka. Kooti ekagira ngu barugemu omu itaka baagujurira. Baagira ngu omushango gwansinga tindasayingira ndagaano. Naagujurira naagutwara omu High Court, Appeal over Court. Judgement niyo egi. Neeyoreka kugira ngu owambarira oku yaashazire Chief Magistrate oku, no, Judge oku yaashazire. N'aba Kampala nikwo baashara. Nyowe naaguma omu itaka ahakuba tinkatungire ki oda erikundagiira ngu nduge omu itaka. Abatuura benzire kwimutsya akaimukyero nikwo aba State House okubagira ngu bagyende mpora babayambe. No but omu court of appeal tibakeyongireyo kuza omu supreme court. Mbwenu nikiba nikimanyisa ki? Nikimanyisa ngu Nawe abaasa kwehikiriza ebyarugire omu kooti ngu omushango gwamusinga. Kuri noogira ngu hati bari omu Supreme Court akeyongyerayo yashazamu yahakanisa ebi Court of Appeal yashaziremu, kuri nikituheereza amaani g'okugira ngu katurinde ekyaruga omu Supreme Court. Kwonka engyeri ei kitakakozirwe nikimanyisa ngu nawe wenka obasingiise omushango. Nimubaasa, naabaasa kubaha information imwe ei mutakumanya. Mukabe nimwemerera ogye oti nyowe muzeeyi mazireho emyaka nka igana, ku barambinga aha itaka aha ninzahe? Akukwatirwe embabazi areebe eki arakukora. Wetegyereza? Kwonka judgement eri aha nibaza kugiteeka omu nkora, mutandika kuteera enduuru muzeeyi batubingire aha itaka, muzeeyi baatwita, nimuza kuba mutakitubona itwe abari aha ngu twije twabayamba on his behalf. So abarikuteera enduuru muhuname mpora mpora. Bashabire amaka ikumi agarikushangwa omu itaka eri okweyamba bukiri kare bakabaheereza ebirikubakwataho reero bakareeba oku baabayamba okutsigaza eitaka ryabo. Kwonka ku gwamusingire, abaabaire bamutabaarize tibakatungire court orders ez'okumwiha aha itaka. Mbwenu ku twakumanya abo abu yaagurize, itwe nitubaasa kubayamba ahabw'okuba imwe mukagura omu butamanya. Mbwenu ku muraayesherekye, twabashaba ngu mwemerere tubamanye mukabura, nitwija kubura abu twayamba kandi nimwija bwanyima twarugireho kandi nimubura obuyambi. Nitutabariza omuntu omwe ahabw'okuba niwe omuntu ogwo nibamweta Kitutu Enoka haza akaba ari memba wa association egyo nka general secretary na bwanyima yaija yahamba eitaka we nk'omuntu yarisigaza wenka. Omu itaka eri harimu ekanisa na n'eishomero ebyaguziibwe Kitutu, fakitore y'omwani, amaka ikumi, ahandi ni faamu y'ente kandi obwahati barinzire court order ey'okubabingamu. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire. Webare Michael Atwakiire. Omwebembezi w'eihanga Yoweri Kaguta Museveni atongwizeho entebeekanisa eya Four Acre Model ahabw'omurundi gwa kabiri omu kyanga ekya Bunyoro obwo ari omu hururu ey'okurwanisa obworo omu banya Uganda. Omukoro gw'okutongoza Four Acre Model omu kyanga kya Bunyoro gubaire omuri Nalweyo Town Council omu disiturikiti ya Kakumiro. Feezi y'okubanza eya Four Acre Model omuri Bunyoro ekaba eri eya Kakumiro, Kagadi, Kibaale hamwe na Kikuube kandi feezi ya kabiri netwariramu Hoima, Masindi, Buriisa hamwe na Kiryandongo. Obukozirwe omuri Kibaale, Kagadi, Kakumiro, okwongera mu disitulikiti ya Bunyoro ezindi, Kikuube, Buliisa, Hoima, Masindi, Byadongo. Abeebembezi basiimire munonga mukuru w'eihanga ahabw'obuhabuzi bw'okurwanisa obworo. Tukusiima ebyokusisira bingi muno omu Bunyoro sub-region. Kandi nitusaba tusaba Mukama akuwangaze oyongere kutwebembera omu Uganda yaitu. Omu region yaitu eki n'ekintu ky'amaani ekirikutworeka na munonga aha muramwa ogwariho ogw'enkurakurana ogw'okureebeka ngu eka model yaabaasa kuteekamu amaani. Aba bashabire Purezidenti Museveni okubahwera aha kizibu ky'enguuto na munonga eya Narweyo Kisiita Mpasa kuza Masudde. Aha mukoro ogu, gavumenti ehaire abantu ebyapa by'amataka ebirikuhingura rukumi omu hururu y'okurwanisa emihondano y'amataka. So as for Bunyoro, if you recall what we have been giving out, we have so far this term given about over 5,000 titles. Now additional 1,200 have been added this summer. We are encouraging people to use their land well, but also to support the NRM government. Omugani makuru, Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni arambwire omuhingi w'omutaano orikwejunisa empinga ya 4 acre model omuri Busesa omu disitulikiti ya Kibaale. I had a zigzag kind of business. But when the president started now aligning us into a 4-acre model system, I became very critical to learn his advice. And I had to organize now my projects of agriculture into 4-acre model. Dr Rubega nasiima Purezidenti Museveni ahabw'okumuhwera okumanya oku aine kukozesa eitaka rye okwihamu bingi. When I graduated, I did not go in to look for jobs, these government jobs. My vision was one, to be a self-employed a professional. But I would not jump into medical professional business because I didn't have capital. But the capital I had was agriculture. And I had 4 pigs. And I had 2 goats. So when I graduated, I looked after those animals and they were able to reproduce. So as they were reproducing, I would get good money to start new enterprises. Rubega yamara emyaka 5 arikwejumbira omu mpinga ya 4 acre model kandi agoboriire mu bingi. I have piggery projects, I have poultry projects, I have dairy cattle, I have rabbitry, I have pasture gardens, I have fish ponds around 4, I have banana plantation, house of avocado and coffee. President agarukire yarambura family ya Robert Barakagira owa Kakindo omu disitulikiti ya Kakumiro. Twina enterprises 5, twina omwani, twina ente, twina enkoko, twina enanansi kandi twinawo n'ebitooke. Ebintu ebyo omwaka ogwahoire tukabifunamu tuti mukama wange tukasobola kufuna esente ezitali ansi wa miliyoni 14 n'emitwaro 82 tuzitunzire omumwanyi habwokuba emwanyi tukaba nitutunda ensaho emu neremeera kiro 12 byona hamu byona ogesire enterprise zone 5 tukaya miliyoni 28. Arikugambaho n'abantu, President Museveni abashabire kukoresa kurungi sente za Parish Development Model okubinga obworo. Mukozese sente za PDM tukubasindikira mu kyaro, bareke kwiba sente zanyu, baraziba mu banyegerere, muzikozese zibayambe okuruga omu bunaku. Amakuru aga gashakwa Thomas Tumwebaze na Ambrose Nuwagaba Katoto. Mwebare abanyamakuru betwaza kuhumuraho tugaruke n'ekicweka ekya kabiri ekyagacencwire utakargaho. Agarukurataho abatirwe omwegyemure omu Rubirizi batungira obuhwezi. Tuje bukagenda kimanyisa ngu tikyasasiibwe mwenka. Kyasaasa n'abandi bantu ab'okuriira ahari nkahi aha gomborora egyo. Are you in panic? Or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Skylight Hotel ereetsire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuheereza breakfast nk'akatogo, omelette, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Biineyo na kyamushana erikutandika shaaha mukaaga z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, ekyenyanja, mucemo, obushaza, akaru, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi ekyokunywa nikigyenderaho. Hey! Manya biine oburaaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi warara Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eya busha. Biine rooms eziri self contained, DSTV, security eri gye kandi parking neyemariirira. Biine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kakye aha Vision Empire oruguuto orwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba dayirekita ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. Nyowe ebi tinkubyenda. Mpa enkoni. Mpa enkoni. Yakweha otamwiha omu muudu nookora ekihikire waanywa mpa enkoni. Waanywa mpa enkoni nooshumurura okushemererwa, ohurira obunuzi n'obusingye. Nooyenda kukyamuka? Mpa enkoni. Eriigyenda. Eki nikyo ky'okunywa kyonka. Mpa enkoni neekuha amaani ohindike omushaija nyishaija. Mpa enkoni ni rukundo n'obugwagye. Terikuteeza hangova nari shi okuteerwa omutwe. Siyinza kutambura nga sinywedde ku mpa enkoni. Kwata nawe nywako. Tunga ecupa yaawe hati omu maduuka agakuri haihi n'omu mabaara goona omu ihanga. Iwe omushuubuzi, teera aha simu zaitu ezi. Mpa enkoni wakinkoreire. Nyabo. Abange! Tuli mu nyendo. Bwe bakukubidde essimu aha. Amasanyu ganzise. Ekiki? Kubanga nabadde ku mulimu nebyokukola nensooka nembivaako nempita bannange nembagamba banaye mpangudde. Ekiki? School Kyosose fees za gamba mwaka nti, mulamba. "Ah, bano balabika nno bafere." Ah, essimu nagirabye ng'erabika eri official. Nyiga star 165 star 80 hash ogoberere endagiriro. Asasulira abaana bangi naye nga ye akozesa momo obulamu bwe bwonna. Laba Allah bw'amubiseeko akasubi, naawe osobola wewangula school fees no. Wanika mu bbanga tulabe, yongerayo mu bbanga, yongera mu bbanga, kyekyo. Iki nicyo cyo kunywa, iki nicyo cyo kunywa. Aza mwana bategerize ubundi ubundi. Konka mwami mazima rya hano bariyo bategerize mu mbagano mangwe shazakire wansi ugo mu motoka eriyo nenyusi yo ngwija kunywa. Mucyara hunama hunama utatinda ndenda ngubije abakuroze hakunandanywa urire cyatuma naguma hano ejo kamufundurira kahurire. Konka mwana tera chairman wembaga atwongeze yo ntabwo kishahemu ito tube turiyo tumyo diplomat akatuka kanusira ntanga wanje tukanyiha bambi mucyara naba ndine diplomati ebindi byayenda bireke bigende naba ndine nintere ibikorwa ba diplomati habo America Limited ekoze ko mu mugusha entangawuzi inanasi ubwoki ihamirwa ba UNPS. Hays Recruitment Experts Jobs Abroad n'amashemererwa maingi nibatabarusya boona abaafuna visas bakatambura kandi nibengyera kumanyisa abantu mwena ngu emihendo yaabo bagishazire mpaka kuhika ahari miriyoni ibiri n'emitwaro kyenda mega discount byona bihwire harimu visa, air ticket, emishara nimirungi munonga okukora kishaayi ky'enyonyi omuri Dubai, emirimo nka ba customer service, airport security, aviation stewards, check-in agents, landing grounds guides and aircraft cleaners. Okwehandiikisa n'okwabusha aha mirimo yoona aha mataagi gaabo goona. Esimu nooti mushanju ina nooti emwe ibiri ishatu ina itaano mukaaga ninga nooti mushanju ina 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 itaano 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 ninga nooti mushanju ina nooti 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 rukumi. Iwe na Krisimasi y'omwaka ogu mwine kushayina. Yetungire omugisha ogw'okuhendera omwaka 2025 n'ekitereke ky'omwaka okuruga omuri Rwanyamahembe sacco ekiriho aha bwa buri omwe kandi ekirimu ebihembo nk'ente, embuzi, enkoko, shukaari, omuceeri, soda n'ebindi bingi. Okwenda kuba omwe omu barayehangurira ekitereke ky'omwaka ogu, tuhikirire omu mataagi gaitu nk'eitaagi erikuru eririkushangwa omuri Bwizibwera n'agandi mataagi nk'omuri Kyenshama, Kazo, omu rurembo Mbarara hamwe n'eitaagi erisya omuri Ibanda ahari K and N Plaza ahashungaine na Kitookye Stage. Oyetungire akawunti otandikye kubiika hati reero oreebe n'ohurire gye oku yaakuhindukira obugyenyi na Rwanyamahembe sacco. Gamba naitwe ahari 0783 86 43 05. Rwanyamahembe sacco, okweteerana nibwo businguzi. Manager, Ogaitwa wagaitwa kwonka abantu omu kidaara ka batakagiiremu, MC takaizire, DJ akirimu nawayaringa ebyoma. Tugumisirize eshaaha nka ibiri. Bantu mwe reka turuge omu muzaano tugume tukwate eshaaha. Twagamba shaaha mushanju zibe shaaha mushanju. Twikiriza ngu okushara keeki ni shaaha mushanju. Nizo ezi zenyine. Ndiyo ninshara keeki tukaza aha kunywa embogo. Nawe ampa ensi yoona n'esente kwonka ntanywire mbogo. Ninkushekyerera, ninkuteganisa weena niinyenda embogo yonka. Oine embogo ka naaba murungi, ayi bambe ninkukorera. Ayi Mukama wangye okagarukamu eshaara zangye. Gumizamu n'amakuru. Abaana abaine oburema n'abarwaire b'amaisho omuri Kamwenge disiturikiti batungire okuragurwa kwa busha. Abashaho bashabire abazaire okufayo munonga aha kureeberera abaana baabo nk'omuringo gw'okurwanisa zimwe aha ndwara ez'okubaire nizibakwata. Okujanjaba abaana abaine oburema n'abarwaire amaizi kubaire ahari Rukunyu Hospital omu disiturikiti ya Kamwengye. Kandi obujanjabi nabubona. Kwonka kikareetebwa ki? Nkaba ninfundura akacupa ka soda, akafundikizo kanteera omu riisho. So naahurira kubi, nikyo kyatuma naija aha kwejanjabisa. N'otuteereriire bugufu tukagira ngu naitwe twije tureebe abashaho abakuruga Ruharo abaije hanu Rukunyu batujanjabe mbwenu niho kutureebera aha eshaaha egi. Okuragurira oku kutebeekanisiibwe Albinism Umbrella barikushagikwa aba Christian Blind Mission. Okukolaganira awamu kituyambye nnyo nti ffe kye tutasobola kukola bannaffe ab'amaaso tubalina batuyambye nnyo naye nga pulojekiti eno ya buli omu. Abajanjabirwe harimu ababaire bazingami amaguru, abarikugwa entsimbo n'abarwaire b'amaisho. Hati omwana ogu nkamuzaara, twaguma turagira ngu obundi ni nk'emiti egwako aga gari amaguru goona. Hati kushanga twashanga kukura kwe guguma kwananuka okundi kwagumayo. Hati twamanya akazaarwa ari omurema. Hati nikyo twakumureetere kunuya obundi tukafunayo obuyambi. Tukahurra omuranga nibatugambira ha rediyo ngenda abantu ab'amaiso abarwaire amaiso hamu n'abaana abaine obulema ha mubiri gwabo baije hanu Rukunyu baije barole ekitongole kiije kibarole nukwo baije barole. Abashaho nibagira ngu okurwara omu baana nikweyongyera kandi enshonga egi nizeegyekyererwa abazaire abatarikufayo okureeberera abaana baabo kutangira endwara zimwe. Noshanga emiriire yaabo ni mibi, nibarya ebyokurya ebitaine kalishiyamu omu ebitaine ebitaine ekiriisa ekya kalishiyamu. Nk'ekyokureeberaho, abaana bashemereire kunywa amate. Amate gaine kalishiyamu. Mukene, mukene egyo ni nungi nayo einemu ekiriisa ekya kalishiyamu. Ebyenyanja, amahuri. Gamba nti n'abasawo baffe twagala okunoonyereza ne lukunyu tugibuulidde nti tulina ki kye tusobola okukola. Olwaleero waliwo be balabye naye nga beetaaga referral. Abamu babagambye okugenda Ruharo Mission Hospital naye ate era ensisira z'obulamu eziri free ng'olwaleero bya bwereere tewali asasudde ssente. Abantu barikurenga 500 nibo bajanjabirwe. Gashakwa Anthony Atwine. Anthony Atwine webare. Ab'ekibiina ekya Patriotic League of Uganda ninga shi PLU bashabire eminyeto omuri Kigezi kubaasa kuhagira Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni omu karuru aka boona ak'enkumi ibiri abiri na mukaaga. Okushaba oku kuhairweyo arikukurira eminyeto ahabw'ekibiina eki ekya PLU omu kyanga ekya Kigezi, Gloria Kamusiime. Gloria Kamusiime kandi orikukurira eminyeeto ahabw'ekibiina kya PLU omu kyanga ekya Kigezi okugamba ebi n'obu abaire akuriire emikoro y'okurundaana sente z'okwombeka ekyombeko Rugogoma ahabwa Parish eya Bukinda eya Bishops Annual Appeal Fund, BAAF, omuri Rukiga. Twiho turi aha ahabw'okwombeka nyensa ya Rukiga. Ti Rukiga yonka okwihaho Bukinda Parish. Kamusiime agambiire abakristu okukira munonga eminyeeto ngu aka niko kaire ak'okworeka Purezidenti Museveni obushagiki obwe barikumurondera akaruuru okwetoroora ekyanga kya Kigezi. Mwejumbire omu, mwimuke mwetabe omuri eki, mubaase kukuuma ekyo ekyakozirwe Purezidenti Museveni haza turikurinda ku araahuumure naitwe tutware Uganda omu maisho. Nitusiima Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni ahabw'okuba okurugayo n'okukora gye tukakora ezi ntunguka zoona abantu bakakora ebintu by'amaani bikagyenda mu maisho n'ahabwa gavumenti yaitu enungi eyebemberwa Owekitiinisa Yoweri Kaguta Tibarurwa Museveni. Faaza John Byamukama kandi ori Bwana Mukuru wa Parishi ya Bukinda naagira ngu hati barimu nibaronda esente miriyoni 500 okutandikiraho kwombeka ekyombeko kya Parishi Rugaatwa ekiraabe nikikorerwamu eby'emishuuburo bitari bimwe na bimwe. Bwangye oburaheebweyo ahabwanyu. Purojekiti egi, BAF, Bishops Annual Appeal Fund, n'ekintu ekyatandikirwe Bishopu waitu wa Kabale kugira ngu kiyambe dayosisi okutunguuka. Mbwenu ogu mwaka agizire ngu parishes ezirikuhayo obuyambi bw'okuyamba dayosisi nazo zejunise ogu chance egi okutunguura parish. Okatorekyeire ki ruzaaro? Abakiija n'ensagari baryashanga oki? Twege kukora ebintu ebiraaze kubaho itwe tutatandisire ki? Tutariho. Haza nikyo kizimbe ekitorekyereire. Ekanisa, amakereziya n'emizigiti baragyezaho kwenda okuteekaho ebintu by'entunguka ebirareetera esente. Nk'eriizooba ekereziya na munonga egi parish egi eya Bukinda eine enteekateeka y'okutukorera ekyombeko ekya bizinesi. Aha mukoro ogu, Gloria Kamusiime abahaire miriyoni ikumi hamwe na n'obushaho rukaaga bwa siminti kandi esente ezirikurenga miriyoni 72 nizo zirundainwe. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa. Webare Elias Rutugusa. Abakristaayo omu disiturikiti eya Bushenyi baashabwa okwemanyiiza okuteera tooki bakareeba enyima bakareeba ebi Ruhanga abakoreire reero bakamusiima obutwire bwona. Ebi n'ebindi byagambwa eriizooba aha kanisa ya Kyigombe Church of Uganda omu busaabadiikoni bwa Kyabugimbi, disiturikiti Bushenyi obu omuheereza waabo nasiima Mukama Ruhanga obubaasize kumwiha omu maino ga rufu obu atunga butandu. Amagara akagira ati nakugarura amagara reero okoze kukora omurimo gwangye tikintu ky'okuzaanisa so Ruhanga nimusiima ataine bugarukiro kandi nimuraganisa kugira ngu ninza kumukorera mpaka ebiro byona eby'amagara gangye okungaruraho aba aine enshonga arikwenda ngu ngire eki naheereza ensi. Omubuurizi waitu kandi namusiima eki yakora, yakora gye omurimo muhango abakristaayo bamusiimira. Kandi nituza kumwebaza ate emirimo yakukora nka yabwombeka turiyo nitwombeka ekanisa nsyaha kandi ariyo nagigyendesa omu maisho tuza omu byaro turunda na sente abantu batuha sente turiyo nitwombeka. Muheereza niwe yaabuurira, yaarabura n'abo abu Ruhanga ahaire bakatandika kuhika kuduura. Bakakuha obwa mukuru w'Abakristaayo, bakakuha obubiiki, bakakuha obukyebezi, bakakuha obubiiki bw'akabokisi, bakakuha obwa mukuru w'ekika, okashwerwa omu ka egyo, reero ngu ahakuba oshomireho okamara siniya ya kana okihumba okashanga ngu bakaba barobona tibarikumanya kuhandiika reero okatandika kwegyesa. Nyowe ti rurengo rwangye, ti rurengo rwangye, twara kuriya. Kwonka Baiburi neetugambira ngu endengo ei orirengamu niyo niyo orirengyerwamu. Baagira ngu itwe abakazi niitwe tugume tugire akantu aku twateekaho aha school fees y'abaana baaba nibaza kuhuumurika. Omwana otakamurekurira omushaija wenka n'obu oraabe otaine eki oine nangwa n'obu okumuheereza 5000 esente ezo nizimumara munonga. Okushaba ahi kwahenderera hariho abo abaikiriza Yesu kuba Omujuni w'amagara gaabo. Twagaruka omu bureebezi bwa Nkore aha kanisa ya Saint James Cathedral eriizooba, abakazi 48 bayegaita aha kibiina kya Christian Women Fellowship. Abakazi aba baruga omu makanisa ataano agarikukora oburiisa bwa Saint James Cathedral. Omukoro gw'okutaasya abakazi aba gwayebemberwamu Dean wa Saint James Cathedral, Venerable Rev. Canon Nathan Bobbs Mwesigye. Dean wa Saint James Cathedral yasiima boona abamukwatiireho omu n'okumushabira obu atunga butandu. Eiziina erirungi erinshemereire ni Kabonabo. Hati mbwenu ki? Kandi ekindi ekinshemereire n'okugira ngu Yesu naamara. Kandi ekindi ekinshemereire, Yesu naajuna. Ekindi ekinshemereire, Yesu naatamba. Service nahurira nyine amaani g'okugira ngu nyijemu mbwenu aga nigo maani agu mukureeba. Ruhanga waitu asiimwe. Nasiima Ruhanga ahabw'ebyakorwa, enjiri eyabuurwa, kandi abarikwenda kutaahamu nooba oine emyaka 12 obatiziibwe kandi otairweho emikono, kandi waaba ori ow'ediini endiijo noobanza ohinduka obe Omukristaayo. So nooba memba otandika kubuurira engiri, otandika kugibuurirwa, otandika fellowships zoona. Naningira nti omuri byona iwe ahu oraabe ori, n'obu ori wenka, hurira ngu eiguru tirikukushinja, oriho oburungi oburi omuriiwe. Kandi ku orikuba ori otyo, ebi orikukora, ebyana ebi orikwana omu ka yaawe, aha mirimo n'ahandi, n'omu baana abu ozaire, n'aha bakazi bataahi baawe, nibiza kworeka omunda eki ori. Sande y'eriizooba niyo yaakinga byona ebikozirwe abakazi ba Christian Women Fellowship. Omu ki baayetsire Christian Women Fellowship Week ahi baataayiire embohe, empungi, okukwatira abarwaire n'okuyonja emyanya etari emwe n'emwe na munonga omu bureebezi bwa Ankole. Ahabwa TV West ndi Ssenyomo Gideon na Michael Atwakiire. Tugumizamu n'amakuru. Kanyesigye Mercy obaire ayesimbire omu ka NRM okukiikira eminyeeto okwetooroora eihanga ryona yaahakanisa ebirugire omu karooro aka. Ogu yaarangirira ku yaatandika kwebuuza aha minyeeto eki arikwija kukurasaho. Ebi Kanyesigye yaabigamba obu yaaba naabuganaho abanyamakuru ahari Katikati omuri Kampala. Okwetemboitwa kwangye kuri aha bintu ebigyenzire omu karuuru kaitu kushanga abakukora omu nrm benyini tube turi omu primaries kandi bo babaire nibakora na opponent wangye. Ekyo kibaire kitari kintu kirungi nka party ahabw'okuba party they are supposed to be neutral bataine eki barimu kyona kwonka oshanga nibo bari aha front line. Ekyo nikimanyisa ki? What does that mean? What does that that show? Eh? Mbwenu nibenda kutworeka ngu bo omu nrm kuza kwija omu primaries baba bakozire decision on candidate ou barikwenda? Kanyesigye naagira ngu akaruuru aka kabaire katarimu mazima goona kandi naagira ngu taraaze omu NRM Tribunal ahabw'enshonga ezi arikushoboorora. If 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 the intimidation happened before voting, honestly there is no way how you can run to the tribunal if I mean they they intimidated young people, they were putting them from my line to their line, so it is very hard, it is very hard for you to contest. Honorable Kanyesigye Mercy won. It was other regions that let us down. And we are calling ourselves winners. And for us, we said when she was consulting, we gave a, we gave a very brilliant name to her, Agabo. Agabo means Honorable Kanyesigye Mercy has won. And indeed, we meant what we had pronounced when she was consulting. Like in my district, Omoro, we have 20 voters, but 15 voted for Mercy Kanyesigye. 4 voted for Diana, then 1 said he is undecided. Ogu hati arangiriire okwebuuza aha minyeto okureeba eki arakuraseho. Amakuru aga gashakwa Jimmy Muhumuza. Webale Jimmy Muhumuza. Katuhumureho nitugaruka. Minisiture y'eby'obwegyese n'emizaano erikureebera omu ntebeekanisa ya Higher Education Students Financing Scheme neeyijutsya boona abaaganyiirwe omu ntebeekanisa y'okushomera aha ibanja kandi abu Kyabugyenyi yaabaire bahairwe yaahweireyo kumuhikiiriza obujunaanizibwa bwanyu bw'okushashura looni okurugiirira aha kacweka aka 2326 ak'eiteeka erya Higher Education Student Financing Act. Abakozesa naimwe nimwijukibwa kumanyisa minisiture aha bantu abaaganyiirwe omu ntebeekanisa y'okushomera aha ibanja abari aha mirimo yaanyu nk'oku ebiragiro birikuragiira. Okwanga kukuratira ebiragiro nikirugiiriraho emitango hamwe na zaamutiikye. Ebirikukiraho, teera nooti ibiri nooti nooti, mwenda nooti mukaaga, itaano mukaaga itaano nari taayaayira webusayiti yaitu ahari www.education.go.ug. Shashura eibanja ryawe eri waashomiireho kibaasise empiiha kureebeka kandi n'okwigura orwigi ahabw'abandi abeegi abataine kishashurira okuhika aha birooto byabo eby'obwegyese obw'aha rurengo rwa Katooki katooki eine obunuzi bwayo. Katooki katooki keri aha mutindo. Katooki ka. Okuruga eri izooba abantu bangye tibarigaruka kugira enaku aha mutima, baryaguma baine amashemererwa. Ahabw'okuba naatongoza eky'okunywa kisya ekya katooki, mugume munywe ekyo. Katooki katooki eine obunuzi bwayo. Katooki katooki keri aha mutindo. Katooki katooki eine ekihama kyayo. Muhuute katooki niyo eri aha mutindo. Katooki Alcoholic Drink enuzire kandi terikureeta hangover. Neekorwa aba Kabiriiti Foods and Beverages Company Limited. Otakahikize emyaka 18 otanywaho. Kigarama People's Sacco, KIPS, abakugu omu kurwanisa obworo, okubiika sente hamwe n'okuheereza loans aha nshaagi nkye baabareetera ekiterekye kya Kurisimasi. Reeba ekiterekye kyatandikire kandi okutaaha omu kazaano akarikwija kuhendera ebiro 20 by'okwezi kw'ikumi omwaka ogu. Imwe ba members n'abarikwenda kuba ba members mwena nimwakiirwa okwigura akawunti Ni shiringi 1000 n'ekicweka zonka nikwo obaase kubiika n'okwihayo sente omu mataagi aga, Kanyeganyegye omuri Sheema, Bwayegamba, Nyakambu na Itendero omuri Sheema, Butare na Karungu omuri Buhweju, Mbarara City, Ibanda omu tauni hamwe na Sanga omuri Kiruhura disiturikiti. Manya eby'okuhangura harimu ente, amabuzi n'ebindi bingi. Kips Financial Services for All. Nooronda omwanya ahu obugwagye burikubugabugana omutindo? Twakwakiira ahari The Arena Villas and Hotel. Shemererwa omu buheereza burungi obw'omutindo gw'ahaiguru ogw'oburaaro, omwanya ogurikukureetera waahurira nk'ori omuka. Twine restaurant ey'omutindo kandi nitukora kofi ey'omurembe hamwe na pizza. Ak'okunywa karungi aha baara y'omutindo obwo orikuhurira obuhuumuriro burungi obu otakareebaga. Parking neeyemarira kandi erinzirwe gye hariho na Wi-Fi ahabw'okuba obusingye bwawe ni kikuru. Ahari The Arena Villas and Hotel twine gardens ez'omutindo. The Arena Villas and Hotel noohurira nk'ori omuka buzima. Nikishangwa enyima ya Shell Makenke aha ruguuto rwa Masaka. Gamba naitwe ahari nooti ishatu mwenda ishatu ikumi makumi ashatu nkaaga na itaano nainga nooti ibiri nooti nooti kyenda na ina kinaana na ibiri abiri na itaano. Muzeeyi gwabadde omulwadde kati oli ku ndongo ozina. Nanywedde kano ka Aluvera Chowder drink. Kino kigajja. Ekitogi kyaffe kyennyini kati ndi katyebule. Ntolo, okulula okotyongoka kwata kano. Muzeeyi kano bakayita batya? Pineapple soda drink kakamuddwa mu naanansi. Bojo. Mutolo, va mu bya bojo tugende tulabe Kakiga. Bangambye omubiri munafunafu Kakiga talina maanyi. Kakiga bangambye tolina maanyi. Iye naye nenfuna ow'amaanyi. Butamu Miracle soda drink. Eh, n'abawala nabo banywa obutamu. Amazina ganje Mumpiye Dorcas, ninduga Kiikoti Kiruka district. Ninyoza emyenda, ningorora, nitukozesa amashanyarazi aga Fresh ngatuyamba. Fresh Solar etuyambire munonga. Amashanyarazi gabo gatunga obuzibu, nibaija bagatereeza batatwihireho sente zoona. Nitwogyeza omu. Mbwenu iwe owa saruuni, ab'amashomero, ab'amaduuka, aba zaafaamu, n'abatungi b'enkoko, baanyinamaka, ab'amabaara na zaahoteeri, tunga soora ya fureesi reero okore amagoba. Ijuka ngu nibagikushumikira, bagikanike kandi bagaruzamu ekirikusiisikara aha bwa busha free. Ebirikukiraho teera nooti munaana nooti nooti 36 57 65 eya busha. Kaba, kaba, tema, tema, kaba, kaba, tema, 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 Wangula ebirabo kakasa luvimbo awangula yava mu Eh, kaba, kaba, tema ennyonta tema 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 ennyonta kaba kaba tema ennyonta tema ennyonta kakasa luvimbo. Tema ennyonta and win. Buy and drink any 300 ml Mirinda, Pepsi, 7-Up, Mountain Dew, or Evervest. Check under the ground and stand a chance to win from drones, Noahs, cash, border borders, flat screens, and so much more. This promotion is valid for a limited time only. Terms and conditions apply. Samson Kitchenware bakuretera ibyo gukoresha umuko wawe kandi nangwa no mu mahoteli, bakuretire cooking dishes, bakuretera ne dishes zo kuyamba kusavinga omuka yawe bigasho mu mahoteli, bakuretera za frasika ezigumire ezirabasa kubika eco kunywa ningashe eco kurya okumara eshaha abiri nina n'omushobo. Imwe abari mu business ya juice, bakuretire juice dispensers, bakuretera amaglasi original, bakuretera na kitchen electric appliances. Ebintu byona birakozesebwa mu kiyungu kandi birakoresebwa amashanyarazi. Abo baraguze biri original byonka. Samson Kitchenware barashanga omu city ya Mbarara ahari Mbaguta Street 4N building opposite na Central Market. Baraguza kamwe kamwe kandi hamwe na wholesale. Okushubura no kumanya bingi 0705 07 08 8 078 1 25 02 26. At Avance International University, we offer various courses in business, education, humanity and social sciences, information technology, journalism, nursing and midwifery, plus complementary and alternative medicine. The school is equipped with a well-stocked library, computer lab, and different science laboratories for research and experiments. We offer full and half bursaries for students who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Enroll now for your degree, diploma, or certificate studies. Contact or WhatsApp us on 0700 670 691. Iwe otwire nooteganisibwa abashuma ninga otarikumanya ebirikufa omu ka yaawe waaba otariho. Homescan baine za kamera ez'omu maju, ez'omu banka, kamera ezirikukozesa soora, kamera ez'aha nguuto, obwoma bwa intaneti, ebyoma by'okubara sente, za radio call, amasimu ag'aha meeza, ag'omu ofiisi na hotels, obwoma oburikukuratiriza ekiiruka kyawe kakyaba kiibirwe okwenda ngu omanye ahi kyatoora ka ninga border tracking system, alarm z'omu maju, obwoma bw'aha nyigi obw'okuteekamu ekinkumu, access control and attendance machine, hamwe n'ebindi byona ebi orikwetenga ahabwa security yawe n'eka yawe narishi bizinesi yawe. Emihendo ni mirungi. Ebirikukiraho bashangye aha rubaju rw'ekizimbe ekyabaire kirimu Radio West aha High Street, ninga teera 0 32 15 64 49 ninga 0 485 44 41 07. Nitwakira omuri Rwampara Suites, omwanya gw'obugwagye n'obuteeka omuri Mbarara City. Hati twigwireho Conference Hall ey'omutindo gw'ahaiguru eine eby'okwejunisa omu nkiiko nka projectors. Nookurira ekitongore? Nooyenda omwanya gw'okukoreramu za semina, board meetings n'ebindi? Omwanya ni Rwampara Suites Conference Centre. Twine ebishengye by'okuraaramu eby'omutindo gw'ahaiguru munonga, single, double hamwe na executive suites, ebaara y'omutindo, restaurant na ba chef barungi munonga. Nitushangwa ahari plot 14 Mosque Road, Mbarara City. Esimu, nooti 7 0 58 76 48 ninga nooti 754 0 1 31 74. Tugumizamu n'amakuru. Abantu abu ebintu byabo byasiisikaire omuri Magambo ebyacwekyereziibwe omuyaga baatunga obuhwezi. Obuhwezi obu bwaheebwayo Arinaitwe Geneva kandi yaashaba abantu aba obuteehwa matsiko. Omuyaga ogu gukakirayo kuteganisa abantu ba Kyema, Nyakihanda, Bugaya, Butezi, Busonga hamwe na Butoha kandi aba batungire eby'okubahweraho okuruga owa Arinaitwe Geneva. Kwonka akatiimu Nalongo twagira ngu katubarengyeze eizooba amaka 15 agu twaheereza obuhunga eriizooba omu muruka gwa Bugaya kandi tugumizemu nitureeba na n'ebi byona ebi mufeereirwe kukwatanisa n'abeebembezi abandi kureeba oku turaabayambe omu kigwererezi eki. Embura nk'egi yaagwerwaho ekizibu na munonga omu rutookye. Ebitookye bikagira nikimanyisa ngu tikyasaasa imwe mwenka, kyasaasa n'abandi bantu ab'okuriira ahari nkahi aha gomborora egyo. Nambwenu abeebembezi b'egomborora egi mwongyere kuhandiikira aba disiturikiti twongyere kukwatana hamwe kureba ngu tureebeke ngu ebitookye ebikuruga kunu byagarukaho. Geneva Arinaitwe Nalongo ayehanangiriize abatuura okubyara emiti okubaasa kurwanisa emiyaga nk'egi. At least tugire omuti aha mbuga. Kandi hariho n'emiti erikutuura n'ebihingwa nka Grevillea, emiyembe, fene na n'ebindi. Emiti egyo neyamba munonga kukyendeza amaani g'omuyaga. Nitusaba gavumenti etwongyere obuyambi etenda kuba ngu Nalongo atweriize obuyambi ekaturekyera kwiha obuyambi nitwenda bwingi ahakuba ngu tusasikirirwe bingi ebitukwihamu school fees z'abaana baitu. Nahati abaana abandi tushutamire nabo omu maka tibakaziire n'aha masomero. Gashakwa Onesmus Ndyanabo. Webale Onesmus. Eminyeeto omu ihanga n'ensi yoona bashabirwe okureeba ngu baakuuma kandi baarinda obusingye ngu ahabw'okuba nigwo musingye gw'entunguuka omu nsi yoona. Ebi bigambirwe aha mukoro gw'okukingaho oruteerane rw'obusingye omu nsi yoona orwetsirwe Annual Peace Festival orubaire omuri Bushenyi. Eminyeeto omu ihanga n'ensi yoona kutwariza hamwe bashabirwe okwebembera ehururu y'okureetaho obusingye omu bicweka byabo. Ebi bigambirwe omu kukingaho oruteerane rw'okurwanirira obusingye orutebeekanisiibwe ab'ekitongore kya Rotary International Uganda bakwataniise na Rotaract Club ya Uganda. Our theme or our target is to have to break barriers and we build bridges through nurturing socially conscious young people. When you love, you will cause peace. Because to love is to wish another person well. I challenge you and urge you, wish one another well. Omureeberezi wa West Ankole naikiriza ngu tihaine ekintu kyona ekirikukorwa kikarugamu haaba hatabaireho obusingye. I have read, I have traveled enough to conclude that where there is no peace, there can't be development, there can't be growth, there can't be stability. We are not wired to operate in a chaotic environment. So ladies and gentlemen, interactors, rotaractors, Rotarians, we are here to get more knowledge about peace. And once we are at peace with everyone, then we shall achieve more. Tracy Ainembabazi omwegi ahari Parental Care Primary School Bushenyi kandi ambassador wa Peace Initiative naagira ngu abantu okutuura omu busingye nikyombeka eihanga. Omu busingye obu turikwenda tugume tukundane kugira omuntu yaakuteera naiwe otamuteera obwo ti busingye. Twaba nitwenda omuntu yaakuteera ogyende omuhababire then twena twamara tugire obusingye mpaka mpaka. Hati nyowe ekyandeeta aha n'okureeba ngu naayega okukorera gye abantu. Okukuuma obusingye omu nsi yaitu mbwenu omu byaro abantu nibasiba nibarwanira amataka kwonka nyowe nk'oku naayega mbagambire bakyendeze ebintu nk'ebyo. Ogu gubaire omurundi gwakabiri oruteerane oru rurikutebeekanisibwa aba Rotary Club International omuri Uganda. Gashakwa Abraham Muganzi. Webare Abraham. Ka tuhumureho twije n'amakuru ag'eby'emizaano. Welcome, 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 what? What's our topic today? Kutambula nga kinnawolovu. Beera mu kirasi. The biggest back to school promotion season 3 is here. Beera mu kirasi. When you buy Focus products worth 16,000 to 24,000 Uganda shillings, you win a bucket or basin. And when you buy Focus products worth 45,000 and above, you win a school bag and lots of other prizes. Move it! All day confidence. In the midst of grief, war begins to whisper. Some battles are personal. Where reason ends, force begins. You asked, we delivered. We need to make Damali pay for everything that she's done. Watch 5 Days of Drama, 5 Days of Damalai, Mondays to Fridays at 8:30 p.m. on Pearl Magic Prime when you subscribe to Kawiki. Mommy? Yes? At school, abalala baba ne Everyone crunching, crunching. Nange ku mulimu nga nkola. When I'm watching my kazannyo. Ndabye mu bag ya daddy. Anti ku highway nga nvuga sisumagira ekyo sure. Ii, kati nange bampakingire Honey, omwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms, taste the difference. You've seen nothing yet. This Big Brother Naija Season 10. It's 10 times the drama, 10 times the rivalry, and 10 times the game. This is certified. No zero, no minus. Watch all the eviction nights live on Pearl Magic Prime, Channel 303 on Go TV and Channel 148 on DSTV every Sunday at 9 p.m. for just 11,500 shillings on Go TV Plus or 15,000 shillings on DSTV Access with Kawiki. Gold sponsor, Guinness. MultiChoice Uganda is regulated by UCC. With Momo, you have the power to pay for shopping more easily using your phone. Dial star 165 star 3 hash or scan to download Momo app and pay for anything. No hassling for change. And even better, if you run out of money while paying, you can simply add core with Momo Advance. That's Momo. That's the power to be more. Ag'eby'emizaano, tiimu ya Solutions niyo esingwire empaka z'omurundi gwa kataano eza Jovok League bwanyima y'okwebembera ezindi 20 n'obubonero 42 z'akamaririzo ezaanirwe aha kishaayi ky'eishomero omuri Nyamitanga. Omugambizi wa Pooriisi y'ebihome Frank Abaine obaire ari omugyenyi mukuru ahabwire abeegi hamwe n'eminyeeto okugira emicwe mirungi kandi bakataaha n'omu mahe kubaasa kwongyera kuba abasinguzi. Tiimu ya Solutions egwire kikazi n'ey'obukyariire hataine oteebire mutaahi we nikwo kuhitsya obubonero 42 etyo ekasingura ekikopo ky'empaka ezi eza Jovok League ez'omurundi gwa kataano ezizaaniirwe aha kishaayi kya St Joseph's omuri Nyamitanga. Empaka ezi ezaahitsya emyaka etaano zirikuhinda zikatandikwaho abaashomiireho St Joseph's n'ekigyendererwa ky'okwenda kumanyana hamwe n'okuyamba abato baabo. Aha mukoro gw'okuhendera, obaire omugyenyi mukuru kandi owaashomiireho St Joseph's ahagati ya 1982 na 1986 kandi hati ari omugambirizi wa pooriisi y'ebihome, Frank Abaine, ahabwire eminyeeto kugira emicwe mirungi hamwe n'okutaaha omu mahe okubaasa kugira obusinguzi bwa nyenkyakare. and carry the authority. That when you put on that uniform, you are setting motion. A number of people used to discourage us. Don't join the army, don't join the police, don't join the prisons. Those don't know where power lies. Ekyakabiri bamanyane tumanyane nk'abaana abasomire St Joseph's tuyambane omu bintu bimwe na n'ebindi. Konka twatandikire liigi egi hati ba baingi bariyo nibagaruka. Rev. Father Christopher Katonoro omukuru w'eishomero aha bwa St Joseph's kandi nawe owashomire ahagati ya 1994 n'2004 kandi ari omu tiimu eya Bakau asiimire ba OB okuteekateeka okuguma nibeesya haihi n'eishomero. St Joseph's abashomireyo kugaruka hanuya omuri St Joseph's nikimanyisa ngu abaana abakiri aha nikibaheereza omuhimbo. Ahabwa TV West ndi Aloysius Byamukama. Omuganda g'eby'emizaano empaka eza sizoni ey'omurundi ogw'ikumi ez'abeegi abashomiire ahari Mbarara High School eza Chapa League zihendire nyomwebazyo ahu tiimu ya Yoboyobo esingire Sifa na goolo emwe ahari ziro kutwara ekikopo. Empaka ezi zizaanirwe aha kishaayi ekya Mbarara High School omu Kiyanja. Abahagizi baingi ababaire barimu na Associate Professor Fred Sheldon Mwesigwa nibo bahikire omu kishaayi kya Mbarara High School okureeba fayinari z'omupiira aha beegi abaashomiireho Mbarara High School ezi beetsire Chapa League. Tiimu ya Yoboyobo niyo esingire Sifa na goolo emwe aha kiisho. Mbwenu kirungi abaana abashomiire kuriya Mbarara bagume baije omu site yaitu nabo ku baraagaruke nabo nibaba baine eki baagarura omu site ei bashomiiremu. Tiimu ya Yoboyobo n'ey'abeegi abaheereize Mbarara High School omu mwaka gw'enkumiibiri mukaaga kandi Sifa erimu abeegi abaheereize Mbarara High School omu mwaka 2002 okuhitsya 2007. Twaza aha ishomero rya Nyakaju Senior Secondary School aba nabo bagizireho omuzaano gw'omukago ahagati y'abeegi abashomiireho Nyakaju Senior Secondary School n'abo ababaire nibashoma ab'omwaka 2025. Edakiika kyenda ahizihwereire abeegi abakiriyo nibashoma ahabwa Nyakaju Senior Secondary School basingire ba OBs na goolo ibiri aha kiisho. Nkatunga chance nashomera emyaka 6. Eri izooba twakurya okwija kwe kugambaho n'abeegi na admin turi omu kintu kimwe okukwatanisa nk'ekiriyo nikitambura omu ihanga ryona kwombeka ishomero ryaitu. Twazaana omupiira nomurebe twakozire size zatureetera zitapafominga gye. Omupiira gw'erizooba gwabonera twashemererwa kushanga aba OBs baitu baija twakora reunion twashambamu nikiba kyaba kirungi n'okushemeza ishomero ryaitu. Mbwenu nsiima bakama b'ishomero nka headteacher Mukama abaheereze omugisha kugira ngu batuheereze chance. Baba omu guidance and counseling egyo program ku bagiheza bashuma aha kishaayi bazaana hamwe kandi kyaba kirungi kandi kyaba kirungi munonga abaana abangye aba hanuya nikireebeka ngu basinga ababayo kwonka boona ekintu kyaba kirungi kandi twashemererwa na ba members ba board baba bari aha ba witnessing that function. Ahabwa TV West ndi Ssenyomo Gideon Ali Waswa. Mwebare abanyamakuru baitu. Amakuru ag'eby'emizaano nigo twatwinyire kandi nigo gahendera gacencwire ahabw'ekiro eki. Serena Nuwamanya, Lois Gava n'abandi abu twakora nabo nitubendeza okuraara kurungi. Eshaaha zaaba ishatu z'ekiro na. You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kubi buy a 25-minute voice bundle for only 1,000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial star 100 star 21 hash and select daily or use the My MTN app. Mushana Productions neekuhikibwaho Muji Hotel eine obuheereza bwa restaurant y'omurembe erikufungurira ebyokurya n'ebyokunywa binuzire, oburaaro burungi, otwizi tw'okunaaba turikutagata. Omu puroguraamu egi, obuhabuzi bw'omuzaire nibwetaagwa.